Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala, wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat tayr. Dan telah mewarisi oleh Nabi Sulaiman akan Nabi Daud. Lalu berkata, wa qala ya ayyuhan nas, wahai manusia, ullimna, telah diajarkan kepada kami, mantiqa at-tayr, pembicaraan burung. Di dalam ayat ini, yang pertama, Allah Ta'ala menyebutkan bahwasanya Nabi Daud itu mewarisi akan, apa, salah, Nabi Sulaiman mewaris akan Nabi Daud. Nah, napa nang diwaris? Dua macam. Pertama, an-nubuwah, kenabian. Abah jadi nabi, anak jadi nabi jua. Nah, kemudian wal mulku, kerajaan. Abah jadi raja, anak jadi raja jua. Nah, itu bagus. Bagus saja, pintangan nang baik. Pintangan nang kada baik, kada usah. Abah bahari preman, anak jadi preman jua. Nah, itu kada baik. Dirubah bila nang kada baik. Amunnya nang baik, turuti. Jangan sampai kebalikannya. Ini abahnya alim, sekalinya anaknya kada alim. Abahnya paibadat, anaknya kada paibadat. Nah, itu kada bagus. Tetapi amunnya anaknya kebalikannya lebih baik dari abahnya, nah, itu mantap. Ada istilah kata-kata ulama, "Wa man yusyabih abahu fama zalam." Barang siapa menyerupai abahnya, maka itu kada zalim ngarannya. Walaupun tadi alangkah baiknya apabila kita itu, apa ngarannya, pintangan kebaikan manuruti, pintangan kejahatan jangan dituruti. Nah, itu nang bujurnya tuh kaya itu. Cuma kembali di sini ada satu pelajaran sebenarnya tuh, bahwa kenapa maka kita bicarakan tadi masalah dua macam aja, yaitu kenabian dan kerajaan. Jadi abah nabi, anak jadi nabi jua, abah raja, anak jadi raja. Karena sebenarnya masalah harta untuk nabi-nabi itu kada boleh diwaris. Jadi supaya dipaham itu, wa waritha Sulaimanu Dauda, itu Nabi Sulaiman mewaris akan Nabi Daud itu kada termasuk harta. Karena ini perbedaan lawan kita, harta nabi-nabi, nahnu ma'asyiral anbiya'i la nurasu, ujar Nabi, kami seluruh nabi-nabi itu harta kami kada boleh diwaris. Nah, jadi makanya harta Rasulullah itu kada ada diwaris. Napa nang didapat oleh Siti Fatimah, ya kada ada, Siti Fatimah kada dapat apa-apa daripada harta Rasulullah. Itu urang Syiah tuh anu banar tuh, ketika Siti Fatimah tuh datang kepada Sayyidina Abu Bakar, kaya itu tuh, ulun mendangar ja ada harta abah di anu, di Khaybar situ, di Fadak ngarannya tuh. Nah, itu lalu jar kada dijurung oleh Sayyidina Abu Bakar kaya itu tuh, karena memang pasan Rasulullah. Cuma urang Syiahnya inya handak maanu Sayyidina Abu Bakar pang, dianunya banar, artinya sampai ditambah-tambahnya lah, diperpanjang masalahnya, padahal memang dasar pasan Rasulullah jua. Jadi nang bujur kaya apa nah? Boleh jadi hadis itu benar, Siti Fatimah menakunakan ada harta abah, lalu dipadahakan bahwa bujur ada, tapi sudah dimasukakan kepada Baitul Mal. Karena ini memang peraturannya kada boleh diwaris, maka Siti Fatimah pun menerima dengan lapang dada. Karena Siti Fatimah musti taat lawan Allah, taat lawan Rasulullah. Amun anggapan itu sakit hati lalu sarik Siti, berarti itu sama aja manjahatakan Siti Fatimah, berarti kada hakun menerima hukum Allah. Yang kaya itu tuh mamahamnya, makanya jadi itu salah. Nang ujar Syiah itu, lalu Siti Fatimah sarik banar lawan Sayyidina Abu Bakar karena maambil warisan nang kada manjurung haknya. Kada kaya itu. Nabi saurang mamadahakan tadi napa? Nahnu ma'asyiral anbiya la nuras. Nah, jadi kembali ke kisah ini tadi, wa waritha Sulaimanu Dauda, itu nang diwaris oleh Nabi Sulaiman itu daripada Nabi Daud itu cuma sama jadi raja. Dahulu abah raja, sekarang jadi raja, hartanya kada ada sama sekali. Nah, kemudian abah jadi nabi, seorang pun jadi nabi. Lalu di antara kelebihan Nabi Sulaiman, nah ini tambahan, wa ullimna, qala ya ayyuhan nas ullimna mantiqat thair. Nah, dilajari oleh Allah paham bahasa burung. Dan sebenarnya kena ditambah dengan bahasa-bahasa nang lain. Itu kena dalilnya ada ketika samut bapandir paham jua, berarti bukan hanya burung, cuma salah satunya atau boleh jadi pamulaan dahulu burung. Nah, lalu kena mangakat-ngakat nang lain paham jua. Boleh jadi seluruh binatang sidin paham, boleh jadi ta. Cuma di sini dahulu nang pertama disebut ullimna mantiqat thair. Jadi pada satu hari Nabi Sulaiman bejalanan kaitu tuh lah lawan beberapa pengawal sidin. Lalu melihat ada burung, burung pipit. Burung pipit bini. Lalu ada burung pipit laki, kulilik-kulilik, burung mangulilingi. Kan biasa tuh kita jaka bahasa, kalau bahasa Kapuh tuh menyingking. Nyingking. Kaya hayam tadi, bisa ada hayam bini ya, kalau ada hayam laki mau jawabin luncat-luncat kaitu, nah kapiragahan. Menyingking ngarannya tuh. Apakah bunyi sambil bebunyi, cuit-cuit bebunyi nah, burung pipit nah. Jadi ujar Nabi Sulaiman nih lawan pengawal-pengawal sidin nih, pendamping-pendamping sidin, ikam mangarti lah jar sidin, napa ujar burung pipit laki tah terhadap burung pipit bini? Kada ja, nyata ai kadada nang artinya. Napa maksud anu, napa ujarnya tu teh? Ya, nah kaitu bahasa kita tah. Ujar burung pipit laki lawan burung pipit bini, ikam ya hakunlah lawan aku. Ikam hakunlah lawan aku. Kaitu. Biasa jadi rakyatnya kaitu pang tuh lalakian tuh bilanya taparak bibinian itu pang tahunnya. Kena bilanya ikam hakun kawin lawan aku, ikam kubari rumah, pilih aja rumah nang ada di seluruh negeri Syria nih, pilih, kusiapkan gasan ikam. Nah, kamarnya pilih aja nang kamar nang manakah nang ada nang terbaik itu gasan ikam. Kaitu jar Nabi Sulaiman. Padahal jar Nabi Sulaiman, nyata banar inya kada kawa, inya kadada bisian rumah, nang ada tu berataan diakunya rumah urang berataan. Lawangnya aja tuh, lawang kamarnya tuh sabuting kadada nang kawa inya mambuka. Cuma kaitulah jar Nabi Sulaiman, berataan urang nang marayu bibinian itu pangaramput. Itu kasimpulannya jar Nabi Sulaiman. Jadi ini pengetahuan jua gasan bibinian tuh, rata-rata bila urang marayu tuh karamput aja. Jadi kada usah dipercaya, ini pelajaran gasan pipit-pipit bini nih lah. Wahai pipit-pipit bini. Hah, itu tuh. Biasa jua nih Nabi Sulaiman duduk di istana sidin nah, di istana sidin nah. Imbah itu sidin kaluar. Kaluar, mencangangi di hatap. Jadi turun ka palatar situ ka tanah, cangang ka hatap. Napa? Ada burung di atas hatap, ya, sama aja kisahnya tah. Burung pipit marayu nang bini. Bahasanya napa nah? Asal napa aja, wahai kekasih. Asal ikam hakun lawan aku, apapun permintaan ikam akan aku penuhi. Saberapa sanggup sih burung pipit? Sampai kaitu nah, seandainya ujar ikam nih, runtuhkan gedung ini nah, biar ditimpa Nabi Sulaiman nang di bawah, maka akan aku runtuhkan. Ujar sampai kaitu tuh. Iya nang kaluar tadi tuh Nabi Sulaiman, kaharatan ikam, cakahnya ikam, pander ikam kaitu. Maaf, maaf, jar burung balaluan telah Nabi Sulaiman, sakalinya kan kada tahu pada Nabi Sulaiman mendangar. Pian harap tahu aja ya, kayak inilah bahasa orang lagi jatuh cinta. Ujar burung balasan kaitu. Artinya bahasa orang lagi jatuh cinta tuh inya kada lawan akal lagi pandirnya tuh, lawan emosi banar. Jadi sama dengan karamput banar aja tadi tuh. Jadi ini kepada bibinian berhati-hatilah mendangar ini kalau ada nang ya pina bagus banar tah. Assalamualaikum ukhti, ya pemulaannya tadi kaitu tah. Dan seterusnya dan seterusnya itu karamputinya aja itu tuh. Jadi bagus nang apa adanya aja tadi sudah tuh, kada usah lah kita menuruti nang anu aja, kada usah. Engkau akan aku jadikan ratu di istanaku aja. Nang pertamanya sudah kadada baisian istana. Kalau bibinian dijadiakan ratu, saurang ikam jadi apa? Aku jadi rajanya aja. Itu lain ratu, bungul ai, itu permaisuri. Amun ratu tuh berarti saurang jadi pelayannya. Hakun lah kaina inya, kadanya karamputnya banar, inya sudah anu kadanya pang, inya minta layani, ulahkan ini, ulahkan itu. Masa pelayan lawan ratu nang kaya itu. Jadi sama dengan rayuan-rayuan salur. Makanya urang di Jawa tuh menyebut rayuan tuh gombal. Gombal itu tahu lah, gombal tuh lap lantai itu. Nah, kawa diasin apa-apa itu rayuan gombal. Ayahmu tukang anu ya, ya biasa kaya itu pemulaannya pulang, beberaga betakun. Maka. Ayahmu jualan es ya? Iya. Kenapa ya? Kok tahu? Ya nang bibiniannya jua pulang nah. Senyum kamu terasa menyejukkan hatiku, ujar kaya itu tuh. Bah. Karamput, bah, habis aja sudah. Jadi Nabi Sulaiman ada urang Yahudi lah kaya itu tuh. Bahkan sampai wahini sabujurnya tuh urang nang apa ngarannya tuh, menghujat lah Rasulullah. Nah, Nabi kita nih dihujat oleh orang-orang Yahudi dan lain-lain. Napa pintangan mana? Salah satunya pintangan Nabi kita baisian bini sambilan orang. Dipadahakannya napa? Ya, apa ngarannya? Maniak lah istilahnya tuh lah, aur bibinian haja nafsunya talalu ganal kaya itu tuh. Inya kada tahu, kada sadar bahwa nabi-nabi mereka sendiri, yaitu misalnya Nabi Daud sudah kita pelajari baisian bini sebanyak 100 orang. Kadada nang mahujat lawan Nabi Daud. Bahkan Nabi Sulaiman alaihissalam bini sidin 1000 orang. 700 daripada bini bujur, 300 itu daripada selir ngarannya tuh. Selir tuh napa ya? Anu, budak perempuan. Harem. Kan kaya itu. Dan itu sebenarnya itu menunjukkan kelebihan, keistimewaan. Jadi itu diberi Allah kelebihan secara fisik aja tuh diberi kelebihan, secara lain-lain kepemimpinan. Artinya siapa nang sanggup? Kan kadang-kadang kita secara umum bini saikung aja gin kababang maatur, melayani secara fisik. Nah, makanya kita kadang-kadang parlu cari madu, Extra Joss, nah, apa kada dicampur-campur nah. Dan kada tahan bini saikung aja, apalagi dua, apalagi ampat. Paksa mencari ya Qawi, ya Matin, macam-macam tuh ada aja pang amalannya tuh becacarian kena kita tuh. Ya. Kopi bahari tuh, jadi tuh kopi Martapura tuh ada nang baanu kaya itu tuh. Kopi asli aja di Martapura masih tuh, takutnya ini nang dilampahakan nah kada ya Qawi ya Matin. Bahari ada zaman belajar kopi di Sekumpul ada tuh. Dan ada tuh nang amalan itu, jadi waktu manumbuknya itu dibacakan ya Qawi ya Matin berapa ribu kali kah kada ingat itu tuh. Nah, jadi sebelum itu minum kopi itu dulu. Jadi tadi apa? Itu menunjukkan keistimewaan, kelebihan gitu tuh, jangan dipadahakan, jangan dipadahakan apa tadi, maniak nafsu kaganalan tadi kan. Karena Nabi kan jelas, nabi-nabi itu bukan manurutakan nafsu, tetapi mereka manurutakan Allah. Nah, selama masih manurutakan nafsu, jadi wali aja kada, apalagi nabi. Jadi jangan pernah memadahakan nafsu, tetapi itu untuk dakwahnya macam-macam ada hikmahnya kan. Dan dari satu sisi itu kelebihan mereka, diberi Allah kelebihan daripada orang biasa. Jadi makanya Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman itu pernah sidin kisahnya dalam samalaman itu di kayak kada tahu pang itu sudah kada kawa lagi lawan akal pikiran kayak itu tuh lah, itu masuk mukjizat sudah tuh. Sidin kawa mengumpuli kasaribunya itu di dalam satu malam. Cuma kada nang saban malam pang, nang saban malam pang. Cuma artinya kayak Rasulullah jua tuh pernah jua kayak itu, nang kasambilannya tuh didatangi Nabi tuh pernah jua itu. Kan itu kada ingat kada Sayyidina Anas, ya Sayyidina Anas jua kalau nang mairingi Nabi tuh mengawal, kada tahu pang mengawal Nabi tuh, cuma itu nang bakisah itu tuh. Artinya ada wayahnya tuh kasambilannya tuh didatangi Nabi gitu. Ya kada bisa gitu ya tukang pingkutiakan tapih lah kayak itu tuh. Nah, cuma itu menunjukkan kelebihan secara fisik diberi Allah kekuatan gitu. Kan kayak itu juga kisah Nabi Sulaiman tadi tuh. Nah, Nabi Daud kan asal 99 ya kalau lah. Nah, lalu terakhir dengan bakas bininya Uria, panglima perang sidin, nah itulah nang ka-100. Kena kayak itu jua Nabi Sulaiman itu bini sidin, jadi tadi Nabi Daud nang tadi atas 99 lalu 100, nang ka-100 ini jadi mamanya Nabi Sulaiman. Nah, Nabi Sulaiman itu pulang kena bini sidin totalnya 999. Nah, itu ditutup dengan Siti Balqis menjadi 1000. Nah, kayak itu. Wa husyira li Sulaiman Dauda. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat thairi fahum yuza'un. Maka dikumpulkan bagi Nabi Sulaiman itu tantaranya. Jadi tantara Nabi Sulaiman itu terdiri daripada minal jin, daripada jin. Nah, ini kehebatan Nabi Sulaiman nih pulang dibanding raja-raja lain. Wal insi, daripada manusia, kemudian wat thair, dan daripada burung. Fahum yuza'un, mereka diatur. Jadi Nabi Sulaiman itu dari Baitul Maqdis kisahnya itu berangkat menuju Makkah untuk melaksanakan ibadah haji. Jadi ibadah haji itu ada sejak zaman Nabi Ibrahim alaihissalam dan dikerjakan oleh seluruh nabi-nabi. Han barataan nabi-nabi bahaji. Kaya itu tuh. Mulai Nabi Ibrahim. Han adapun sebelumnya itu Nabi Adam pamulaan baulah, cuma itu hilang di zaman Nabi Nuh, Ka'bah tuh. Han cuma dibangun kembali di zaman Nabi Ibrahim. Jadi sejak zaman Nabi Ibrahim inilah kisah. Nah, kisah beribadah haji itu batarus itu sampai kepada Rasulullah sampai wahini. Nah, walaupun tahun ini nih masih meragukan lagi kawakah kita bahaji atau kada. Cuma sudah pernah, nah, sudah pernah bahari itu pernah 10 tahun kurang lebih haji itu ditutup, ditahan. Kada ada bahaji tuh. Jadi amun misal tahun ini kada bahaji, itu kada perlu terlalu diributakan banar lah. Bahari biasa jua pernah kejadian-kejadian tuh, ada masa-masa bahaji itu tertahan sehingga kada dilaksanakan. Nah, yaitu salah satunya itu zaman Qaramitah ngarannya. Jadi Qaramitah itu adalah satu pasukan di Bahrain. Bahrain itu batatai aja lawan Saudi itu. Nah, di situ kerajaan Qaramitah ngarannya, inya menyerang. Menyerangnya ke Saudi, ke Arab itu pada saat urang musim haji. Dan dibunuhnya sabarataan urang nang bahaji. Maka berapa puluh ribu itu bantai, termasuk itu Ka'bah itu sampai di apa ngarannya, Hajar Aswad itu dicongkelnya, dipacah-pacahnya, dibawanya bulik. Itu buhan Syiah. Qaramitah itu buhan Syiah. Barataan urang lain padanya dipadahan kafir, maka dibunuhinya. Itu bahayanya Syiah itu, itu. Nah, dan itu kada ada nang waninya lagi dan memang dilarangnya sudah bahaji ka situ. Nah, lalu urang kada wani lagi bahaji sampai kena dengan pertolongan Allah lah kawa dikalahakan buhan Qaramitah tadi, lalu kembali dikuasai oleh umat Islam, lalu baru bahaji pulang dilaksanakan. Nah, makanya nang ada itu asalnya ganal Hajar Aswad tuh, itu sudah dipacah-pacah, dihancurnya, tinggal ada beberapa biji nang dapat diselamatkan, dipasang, ditambahi lawan batu-batu permata nang lain. Jadi nang ada nang banyak tuh itu pertama kada barataan Hajar Aswad, cuma ada beberapa bakasnya. Ya cuma kita tabaruknya banar aja lagi tuh. Cuma memang masih ada itu dapat diselamatkan. Cuma nang hilangnya berapakah? Berapanya asalnya ganal tadi dipacah-pacah. Han cuma tetap aja insya Allah berkatnya yang kita urang mengucup tuh dapat aja, atau kita nang istilam nang dari jauh kaya itu dapat aja berkatnya. Han cuma kaya itulah, kaya apakah kena di akhirat urang-urang buhan Qaramitah tuh, Allah Allah. Nah, adapun nang wayah ini seandainya kada, ini karena uzur tadi ya kada apa-apa, niat aja dahulu tuh urang nang sudah sampai giliran tahun ini ternyata kada sampai. Han kada apa-apa, bukan salah kita ya kalau lah sebenarnya, karena jakanya kada ada wabah kita handak naik haji. Nah, bahkan seandainya tadi aturannya tulak tahun ini, tapi misalnya tahun ini kada bahaji nih, misal banar aja, lalu meninggal, insya Allah pahala hajinya dapat saja sudah, kata itu ya kalau lah, innamal a'malu binniyat. Jadi kada usah lah kena terlalu dipermasalahkan, memang keadaannya kada memungkinkan lagi gitu. Daripada dipaksaakan tetapi malah misalnya kena penyakitnya makin mewabah, makin anu kan berbahaya. Walaupun kita sama-sama berdoa, kan mudah-mudahan secepatnya penyakit ini diangkat oleh Allah. Harapan kita kaya itu tuh. Jadi kada sarana menghadang sampai bulan haji, jakanya kawa, ini harapan kita, ini doa kita. Nah, cuma kita kada tahu napa hikmahnya, kaya apa nang dikehendaki Allah, kan pahabisannya kita kada tahu. Han bahwa di balik semua ini tetap ada hikmah nang bagus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, cuma kada salah tadi kita berusaha, kan, kaya apa supaya mempercepat, nah, secara zahir usaha ikhtiarnya yaitu dengan menjaga jarak ya kalau lah, dengan sering cuci tangan, kemudian menambah menjaga daya tahan tubuh, tingkatkan daya tahan tubuh kita. Nah, termasuk tadi nang paling penting jua banyaki berdoa lawan Allah. Nah, tingkatkan ketakwaan, banyaki bertobat, termasuk orang-orang nang mampu ini banyaki bersedekah. Nah, banyaki bersedekah, terutama memang saudara-saudara kita semakin banyak nang kada mampu karena sulit tuh ini usaha. Nah, jadi nang mampu-mampu ini jangan disimpani banar haja harta. Han selain memang parlu jua bahimat, nah, tetapi penting jua untuk memperhatiakan. Jadi kisahnya napa tadi? Nabi Sulaiman tulakan bahaji. Nah, kaya itu kisahnya entah. Nah, imbahnya tulak bahaji, lalu itu meneruskan perjalanan. Jadilah kita supaya bayangakan ada di utara dahulu lah. Di utara itu ngarannya negeri Syam. Wayah ini disebut Syria. Tapi Syam itu lebih luas daripada negara Syria wahini karena masuk Libanon, masuk Yordan, masuk Palestina, masuk Israel. Nah, lalu sidin mengarah ke selatan, berarti ke Mekah. Jadi turun ke selatan. Nah, sesudah tuntung bahaji itu batarus ke selatan, kada babulik ke utara, yaitu handak mengetahui pulang negara nang di bawah lagi, di selatan lagi, yaitu ke Yaman. Nah, jadi perjalanannya kaya itu. Makanya urang Mekah ini kan kadang-kadang rihlatasy syita wassaif, kadang-kadang ke Syam, kadang-kadang ke Yaman. Ya kalu lah, dua kali perjalanan. Jadi jaka bahasa kita dari utara ke tengah dulu, dari tengah ke selatan. Nah, menuju ke Yaman. Nah, ketika sudah di tengah perjalanan itu beristirahat, nah, baulah kemah dan sebagainya, lalu diutuslah burung hudhud untuk mencari sumber air. Nah, jadi tugas burung hudhud ini adalah mencari sumber air. Di mana ada banyu. Nah, jadi kena burung nang bajalan barang di anu ada. Nah, lalu kena ditugasakan bulih jin kena nang disuruh maangkut banyu kaya itu atau siapa. Nah, lalu di sinilah tadi kisahnya banyu habis modelnya kira-kira atau minimal parak habis sudah. Nah, banyak nang kahausan, handak bamasak macam-macam. Sakalinya burung hudhud ini lawas banar kada datang-datang. Nah, di situlah nang sarik Nabi Sulaiman, mana hudhud? Wa tafaqqadat thaira. Nah, lalu dipariksa di antara burung-burung tadi, sakalinya hudhud kadada, nya kaya itu. Nah, lalu sarik Nabi Sulaiman, awas jar Nabi Sulaiman, inya kada datang nih kuhukum atau napa ngarannya, kusumbalih sama sakali, kecuali, nah, kecuali inya datang dengan membawa alasan nang kuat. Nah, jadi kaya itulah tadi tuh, kita memang harus berdisiplin kaya itu tuh. Itu pamimpin tadi, bila inya nang kada berdisiplin, kadang-kadang memang parlu jua sanksi, parlu hukuman, kada kawa dibebasakan jua sakahandak. Sudah ditugasakan, laksanakan tugas dengan baik. Bila inya kada melaksanakan, ada sanksi, wajar aja itu. La u'adzibannahu adzaban syadida au la azbahannahu. Sakali babaya datang napa? Sakali babaya datang mamadahakan, ulun minta maaf banar talambat datang. Ulun ternyata malihat di subalah situ, beberapa kilometer dari sini, ada sebuah kerajaan nang dipimpin oleh raja perempuan. Nah, ini kisah kerajaan, ngarannya itu Saba. Jadi kerajaan di negeri Saba. Jadi Saba itu di mana andaknya? Di Yaman. Nah, kaya itu kisahnya. Jadi sampai wahini tuh, kalau kita kan Telkomsel. Di Yaman itu Sabapon. Nah, kaya itu tuh. Jadi Sabapon itu napa tuh? Telkomselnya Yaman di Amerika. Nah, Saba itu pendiri kerajaan nang pertama. Di antara anak-anak cucu buyutnya itu ada nang bangaran Hadramaut. Itu zuriat daripada Raja Saba tadi, ada ngarannya Tarim. Itu zuriat daripada Saba aja tuh, itu banyak ngaran-ngaran di situ diambil daripada ngaran-ngaran keturunan Saba tadi. Jadi Hadramaut tuh napa aja tuh ngaran urang, Tarim tuh napa ngaran urang jua napa apakah lagi tuh. Banyak tuh diambil daripada ngaran-ngaran bubuhan kerajaan pandirinya. Jadi boleh jadi kena ada keturunan sidin baulah kota di sini ngarannya Tarim, lalu disebut salajur ngarannya Tarim. Nah, lalu kebetulan waktu itu rajanya perempuan, ngarannya Bilqis kalau di dalam bahasa, cuma kita ada nang menyebut Balqis, ada nang menyebut Bulqis, ini kurang lebihnya inya kada babaris. Jadi tasarah kita aja handak membaca, cuma kebanyakan orang Arab itu menyambat Bilqis. Jadi boleh aja tuh, kada apa-apa, jangan usah dipermasalahkan itu Bilqis, Balqis, Bulqis. Iwak. Iwak itu bisa baca iwak sapat, tapi ada nang menjawab iwak siput. Ada baca iwak sipit. Nya kan anu lah, Status pakai Arab Melayu. Hari ini kami makan iwak siput, jar. Maksudnya kan nang siput nang kurayap, seafood, maksudnya siput nang. Cumannya tulisannya sen lawan pa lawan ta, itu tabilang salah jua pang manulis aja, nama jua sapatnya. Siput. Iwak sipit ini kira-kira iwak Cina aja kada itu. Nah, ini panjang lagi kisahnya nih. Ini kisah pertemuan lawan Ratu Bilqis nih. Kira-kira cukup sampai di sini aja dahulu nih lah. Ada di tangah perjalanan tadi nih kita taliwati sedikit, jadi kita mundur sedikit. Jadi antara Makkah tadi sampai ke tempat peristirahatan tadi itu ada melalui satu lembah nang disebut Lembah Samud. Lembah Samud. Artinya di lembah itu memang di situ banyak samud. Samud bujur itu, tapi samudnya berbeda lawan samud kita. Samudnya ganal-ganal. Nah, di situ tuh, nang ketika samud ini, apa, ketika Nabi Sulaiman parak lalu di situ, itu ada pemimpinnya nang bakuriak. Nah, jadinya bersuara kan, amun samud biasa kada kedengaran bunyinya, ya lah, siapa nang bisa mendengar bunyi samud nah. Kakanakan bisa bapander, apa bunyi samudnya? Mut, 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 mut. Ya itu kakanakan halusnya bebarengan. Apa bunyi kucing? Tak tahu nya. Meong. Apa bunyi anjing? Nguk, nguk, nguk. Ya. Nah, apa bunyi ayam? Kukuruyuk. Apa bunyi samud? Mut, mut, mut. Apa bunyi buhaya? Assalamualaikum ukhti. Ya. Tabulik pulang kisah. Ini apa bunyi buhaya? Taka situ aja pulang kisahnya. Assalamualaikum ukhti. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ayu lakasi babuatan ka lubang-lubang basambunyi, ini Nabi Sulaiman handak lalu. Kayaknya sidin kada marasa tajajak kita, kita nang matian, sidin kada basalah pang, kada tahu. Nah, kaitu mamadai. Mandangar itu, fatabassama dhahikan min qauliha. Maka tersenyumlah Nabi Sulaiman. Kaya inikah pemimpin mahatiakan rakyat, kaya itu maksudnya. Dan kada menyalahakan lawan aku. An pulang tuh artinya jangan, kada usah menyalahakan siapa-siapa. Ini orang kada tahu pang, kada kawa. Lalu berdoa. Nah, itu jadi ini bagus jua doa ini. Nah, doa Nabi Sulaiman ini bagus lah. Nah, apa bacaannya? Wa qala, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadikas salihin. Itu bagus. Tetapi bagus jua doa ini ditambah lagi dengan doa nang sabuting. Nang awalnya mirip tapi di hujungnya kena bertambah. Kada ingat itu tuh lah, hadang dulu lah, mencariakan lah supaya tuntas. Nang sabutingnya Surah Al-Ahqaf ayat 15. Lah, kena pariksa saurang aja tuh lah. Jadi kalau nang kedua, ulun baca salangkapnya aja nah. Wa wassainal insana biwalidaihi ihsana, hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha, wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahra, hatta idza balagha ashuddahu wa balagha arba'ina sanah. Qala. Nah, pamulaannya sama tapi di hujungnya balain. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu. Nah, sampai di sini sama. Ada nang tadahulu tadi, imbah sampai tardahu, wa adkhilni birahmatika fi ibadikas salihin. Ada nang kadua ini sambungannya, wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Nah, jadi itu kaduanya bagus. Jadi nang pertama tadi itu surah An-Naml ayat 19. Nang kadua surah Al-Ahqaf ayat 15. Nah, An-Naml ayat 19. Jadi bagus tuh kaduanya tah. Barang aja handak kaduanya dibaca, handak bagagantian bahanu nang ini, bahanu nang ini. Cuma kisah nang kadua ini itu sebenarnya ujar tuh asal usulnya, asbabun nuzulnya itu adalah doa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi Sayyidina Abu Bakar itu kenapa maka doanya lain? Modelnya inspirasinya itu dari doa Nabi Sulaiman jua, tapi sidin manambahi, karena kalau Nabi Sulaiman itu sakadar di ujungnya itu, "Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas shalihin," masukakan ulun ya Allah dengan rahmat pian di dalam golongan hamba-hamba pian nang saleh. Tetapi Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu ditambahi sidin mandoaakan zuriat pulang supaya menjadi zuriat nang baik-baik. Lalu tadi ditambahi sidin, "Wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin." Jadi doa itu asalnya doa kita, doa ke atas lawan abah mama, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya." Jadi itu ini panjang mun dikisahkan pulang. Ini kisahnya urang-urang nang baik itu kaya Nabi Sulaiman itu berasal daripada abah dan mama nang baik. Jadi ketika abah baik, mama baik, itu kemungkinan anak baik itu sangat besar. Nah, jadi mamanya Nabi Sulaiman tadi nang kisah apa ya, mamanya Nabi Sulaiman, bini Nabi Daud nang ka-100 tadi, bakas bini Uria, itu adalah seorang perempuan nang solehah. Nah, seorang perempuan nang cerdas, perempuan nang alim, ya boleh mengaji lawan laki jua, lawan Nabi Daud tadi. Jadi ketika Nabi Daud kadada, itu di antara memelihara rumah tadi, memelihara kisah nang tadi, itu anak dinasihati, dipadahi, dibimbing beribadah, jaka belajar dibimbing belajarnya. Salah satu nasihat mama sidin lawan Nabi Sulaiman dah, itu ingatakan nak ai, urang-urang sukses barataan itu katuju bangun malam. Kaya itu aja salah satu nasihat mama sidin. Nah, barataan urang-urang sukses itu katuju bangun malam. Bangun malam tuh napa gawian? Kada nang melihat TV pang, kada nang main HP pang. Dua macam aja, amunnya kada mutalaah ilmu, baibadat. Bahkan kaduduanya lah digawi. Siapa aja tuh, lihati urang-urang besar, Datu Kalampayan gitu tuh. Datu Kalampayan bahari guring itu babantal nyiur. Jadi bila inya sudah talalu jenak, tahampas bangun, bapuat pulang, kitab pulang diambil, baudu, sambahyang pulang. Imam Syafi'i membagi malam tiga bagian. Kadada nang kaya urang-urang besar itu nang guring samalaman atau begadang tapi melihat TV bener aja, dada. Nah, mesti urangnya baiknya malam itulah. Makanya Nabi kita awal-awal sesudah turun Iqra itu, "Ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddatsir," disuruh bangun malam. Nah, gitu. Itu nasihat mama sidin. Nah, itulah jadi makanya ketika sidin sukses, sudah sukses itu, "Ya Allah, beri ulun kawa bersyukur. Nikmat pian sudah terlalu besar nang pian berikan kepada ulun dan kepada kedua orang tua." Jadi minta supaya kita kawa bersyukur. Nah, ini jua satu pelajaran gitu. Kadang-kadang kita ini banyak permintaan macam-macam. "Ya Allah, ulun handak ini, ya Allah, ulun handak ini, ya Allah, ulun handak itu." Nang lebih bagus tuh, "Ya Allah, tulungi ulun kawa manyukuri nang ada." "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Ya Allah, tulungi ulun kawa manyukuri nang sudah ada ini nah, karena nang ada ini talalu banyak. Dan sakalinya banyak kita manyukuri nang ada, malah nang lain tanpa kita minta datangan karena sudah janji Allah, "La in syakartum la azidannakum." Nah, kaitu. Nah, jadi malah tadi Sayyidina Abu Bakar ditambah tadi, "Wa aslih li fi dzurriyyati." Bagusakan ya Allah zuriat ulun. Ini salah satu jua keistimewaan lah, kada barataan urang sukses anaknya jadi urang baik. Kadang-kadang ada saikung nang malalain. Ada nang badua malalain. Ada nang sabarataan malalain. Urang sukses anaknya baik-baik barataan, itu nang kita cari. Kita jadi urang baik sudah, badudua laki bini jadi urang baik, urang saleh, katuju mangaji, maksudnya katuju baibadat, kada takana maksiat, kada taumpat narkoba macam-macam. Cuma kadang-kadang ada anak saikung, nah, itu berdoa supaya barataan anak. Sayyidina Abu Bakar itu luar biasa. Itu salah satu contoh daripada nang bagus itu, nang sukses tu Sayyidina Abu Bakar. Karena ke atas baik, mama sidin Islam, abah sidin Islam, seluruh anak-anak sidin Islam. Itu kada barataan sahabat kaya itu, kada barataan sahabat kaya itu. Ada nang bagus tapi abah kafir, ada nang bagus tapi anak kafir, ada nang bagus tapi macam-macam lain lagi gitu. Nah, jadi salah satunya contohnya Sayyidina Abu Bakar. Sebagaimana kisah Nabi Sulaiman tadi, abah bagus, mama bagus, ya kalu lah, anak-anak barataan bagus, bini 1000, bagus kasaribunya, masya Allah. Ya kita kada usah pang berharap bini 1000, kada anu, ya Allah, di akhirat aja lah kita. Cuma ya nang seadanya ini lah, mudahan bini kita bagus, laki bagus, ya kalu lah, anak-anak bagus, kaka itu minantu, cucu bagus. An ini doanya ya ini tadi nah, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka." Nah, nang ada di surah An-Naml tadi ayat berapa tadi? Surah An-Naml ayat 19 ditambah lagi surah Al-Ahqaf ayat 15. Mudah-mudahan keluarga kita termasuk keluarga nang bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihil niyati wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.